Wa sile emwi gua. Ọbọ wa. Iran vbe rre owa ọdafẹn ima o. Iran ye ọma na kevbe iyọsẹ. Ẹ i na khama ẹvbo rhie egbe owa. Erhunmwu mẹ ghi na sinmwi ọghẹ do vẹ. Wẹ sẹ ghẹ rhunmwuda ni. Wẹ sẹ. Aye, wẹ gha miẹn eke ọkpa ne rhunmwuda ni do vbe owa na. Ẹghẹ ne ima vbe enogie wa ya rrọọ, mẹ i wa ghe owa rre. Nẹmwẹ, nẹmwẹ, te I wẹ ne I do nọ ọmwa wẹ evbare ne ọ ra re vbe ẹre na. Na wẹ, a, ena, ẹgiẹgiẹ gu mwẹ iran dẹghe iyeke ruẹ. Ọ na khian kpa viọ, ekhuo ghi ya kpa. Wa ta, ọdafẹn ima i kha. Wa wẹ kha. Ọ rẹn ghi mẹ uhunmwu ta vbe owa. Ẹkpẹn ne ọ gbe emwi sẹ. Sokpan, ne a gbọdẹ ne a ta ẹmwata. Wẹ rẹn okpote sẹ ọre egbe. Awa, awa, awa. Ma rhie ẹghẹ ni ne yeye ghe ovbi awẹ wẹ ni. Mẹ! Ọna ovbi o. Ọna ikpa. Ẹwia. Ẹnọ yoko. Lare, igbe ma ma ba ni wẹ yo wa na. Nọ. Aveni khọe. Kẹye. La wa gbe. La ni ọmọ rẹ, ọmọ rẹ. Agbọn do, agbọn nẹ ghi khọn ọmwa do, agbọn, agbọn do. Mẹ ọ tie uwa. Eka titi ẹn vbenian na de yi. Sokpan ọghẹe, oghan ẹre nọ. Wa hia rẹn, evba ẹguae na la gberra, ke ẹghẹ gha dee, ya ye wa rẹn zẹrriọ wẹẹ, ọmọ ọre gie ogbẹ. Ọmọ ọre ọ zẹ ghe ogbẹ ma dee. Ọmọ ẹre ọ khẹ iyeke ne ọmwa vbe vbe ya vba enikaro nẹ. Vbene I ta na ya fẹẹrẹ, wa ru ọmọ ni gha na. Egbe khian ma nẹ. Ra wa ma rẹn. Ma rẹn. Rhunmwuda ọna, ọ sẹghẹ ne uwa gha ya mu aro yọ, ne a miẹn wẹẹ a miẹn ọmọ vberriọ vbe ẹguae na na. Wa ghẹ ghe mẹ. Nẹ, ẹghẹ ne u ta na, ọ wa vbe rhie ima yọ yọ. Rhunmwuda, ma ya rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹguae na. Sokpan, zẹ vbe ọghọmwa okpia na guan kan na, emwi na sẹtin ye udu. Ẹbọ ọkpa yan yi deba Osa ne Udazi, ọ khian sẹtin wa sẹ yọ. La ọna ghẹ na ye mwẹ zin egbe. Vbe ọ ghi mẹ na? Emwi ne ọ wa kakabọ rhie ne ima rhiọn nọ vbe ẹguae na. Emwi ne I hoo ne I ta na ẹmwẹ ọre wẹẹ, vbe ovbi ẹghẹ eso ne ọ gberra vbe ẹdẹrriọ, ne egbe na gu mwẹ o. Orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ọmọ okpia ighẹ ẹre te nọ. I vbe miẹn ovbi imina, ighẹ rhunmwuda ikhẹko vbe igbọvo ne mwẹ so mwẹ ghe mwẹ vbe owa na, ẹ ọ siẹ ne ọmọ ni na rhia. Ghe, I wẹ ne I tama uwa ya fẹ. Utiẹn ne I tie, I ma wẹ ne I na dọghẹ do ya gbe egbe da idan, ra na do ya gbe gba. tie ẹre. Ne uwa ya rẹn vbe ọ kẹkẹ uwa ne uwa ya ru. Zẹ ọmọ okpia ni ọ ne uwa biẹ ye ẹguae na na. Ẹre guẹ mwẹ. Ẹyẹn na gha rẹn egbe vberriọ wẹ, te uwa gha zẹ ghi de owa na. Awa! Iguẹ ne ọ mwa ra. Nene wa ta na, a deghẹ a miẹn ghẹ, iye ghi ya vba enikaro ẹdẹ na khuẹ. A ghi ya tota ye ukpẹko na, vbe uwa ma na biẹ ọmọ okpia ya guẹ na. Ina wa, ne uwa gha wẹ ne mwẹ. Ẹ wa rẹn, ne ọ na wẹ rrọọ ra. Uwa na dia. Uwa ghe ra. Wa bọ, wa rrie owa vbe odẹ. Iso gha họn na do agbọn, agbọn do agbọn, ya nọ gualọ do agbọn, agbọn do agbọn, amufia ẹzẹ do agbọn, agbọn do. Lahọ, lahọ, unu ya bọ. I ma te ta ọghe zọ, ẹghẹ so nọ yeye lahọ. Na ẹmwẹ nẹ, ne ọ yan ọre yan kpẹtẹ ọkpa ne ọ rre ọmwa unu, ọkhọ ọkhọ. Eso ma rẹn wẹ wa sọ nọ. I ma ta ọghe zọ. Lahọ, lahọ. Wa eva, wa dọlọ ẹguae na yi mẹ. Ne a miẹn gha miẹn emwi gualọ vbe ẹguae na, ọmọ okpia na. Wa tie gha ye rriọ. Do agbọn, agbọn do agbọn, iso gha họn na do agbọn, agbọn do agbọn, ya nọ gualọ do agbọn, agbọn do agbọn, amufia ẹzẹ do agbọn. Agbọn do agbọn, vbe ọ ghi kiekie ọna do agbọn, agbọn do agbọn, sa kpaghi irẹn do agbọn. Amakọnẹ! Amakọnẹ! Amakọnẹ rre evba! Dọmọ. Ẹgiẹgiẹ. Ya khama eni wan ẹvbo. Khama iran ne iran bu iran die ẹguae ghi nẹ emwi iran. Dọmọ, enogie a tọ. Agian. Dọmọ. Ẹgiẹgiẹ khama iran degba rrie ugbo. Do agbọn, agbọn do agbọn, ya nọ gualọ. Do agbọn, agbọn do agbọn, amufia ẹzẹ. Do agbọn, agbọn do agbọn, vbe ọ ghi kiekie ọna. Iyẹn ọre ne uwa sunu vbe ẹguae ne ogie na na. Ẹguae ne ogie, ọ sunu vbe ọtẹn mwẹ, egbe wẹ na. Ikun iyẹn otiti kpokpa, ọ ma nene otiti kpokpa. Vbene ọ ya wọ mẹ o. Wẹ tẹn ikun iyẹn, ma miẹn ne okiekie iran wẹ a za ukhọ ne ọ rrọọ ni. Iran wa lu ẹre, ọ ghi ye huẹnhuẹn. Iran kpa rhie ẹghẹ nẹ, iyayi te ọ gha sẹtin. Emwi ọkpa mwẹ vbe ya ghe vbe uwẹ o. Iyayi vbe okhuo ni, okhuo ni kẹ wa ru ni ya fẹfẹfẹ ni. Ọ sẹ a na miẹn Osanobua wa rhie ya khin na, a ma na miẹn nọ te biẹ ọmọ okpia. Ọ ma, a gele a ghẹ, ẹmwẹ ne ọ ta ba ẹmwata. Iyayi ni ka na. Ẹ ya nu, ikpa nọ. Ọmọ ni wa to mẹ, ọmọ ya wa to mẹ. Ha? Avbe ni ọ ghi nẹ, avbe te mẹ ne ke last ke ne bi. Mẹ ọ biẹ ọmọ okpia. What am I? Ọtẹn mwẹ, I wẹ ẹ ni ma ta de sin, ẹ i kho na vbe ta khian na. Te uwẹ wẹ ẹmwata iran ta? Ẹhẹn, mẹ vbe ruẹ. Ẹmwata iran ta? Ẹhẹn, ẹmwata nọ. Sokpan na ghi ye na, na ghi ma. Ẹ ghi ma. Ẹ ma. Iwẹ ghi ma. Kẹkẹ. Do agbọn, agbọn do agbọn ni dan. Do agbọn, agbọn do. Vbọzẹ unu yi? Okay, dọmọ. U na rẹn ẹmwẹ ne ọvbokhan rhia gha ta, khian ke ọse ọre, khian vbe eva dee, ke imẹ ke ọse mwẹ, Enogie mwẹ. Ena ya khian tuagbe. Iran ta yi. Enogie wa tọ kpẹre. A lugha vbe rre ẹmwẹ ne iran ka ta. Wẹ Enogie ma miẹn, ọ ma miẹn ọmọ okpia biẹ. Ẹ iran ta. Enogie a gele wẹ na ghe ẹghẹ sẹ ne a ya ru emwamwa ghẹ, rhunmwuda ẹghẹ rrọọ vberriọ. Agbọn na ghi ovbi o. Agbọn na ghi Ena ya dẹ ne ma ya dẹ na khuẹ. Wa họn yan, I gha biẹ ọmọ okpia. Enikaro gha ye izogie khian ẹmwata. Ne uwa ghẹ ma fianma vbe emọ ni ye orhiọn gha ro. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie a tọ kpẹre. Wa họn. Wa ghẹ mu iwinna gha ro. Ogie mwa ne rhie iwẹn. Wa ko yọ, wa ko yọ, wa bu khian. Wa ghe ko, mẹ ogie na, ije wa ya fẹ. Ne uwẹ gha nọ, I ghi ghẹ ọmọ na ghẹ ugbo. Vbene ọ na do tama mwẹ, wẹ iran fa ne irẹn yan vbe eru. Irẹn ma rẹn ne ọ do ẹre. Ẹ na wẹ hẹ ẹre nọ, I tie uwa nẹ ẹvbo, a ghi te miẹn wẹ a rẹn vbe a gha ru. Ẹ ya gie uwa ya bẹ vbe ẹvbo ugbo, vbe ukpagbe nian, ne u gu ẹvbo guan. Zẹ vbene uwa ya tae. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. I tie uwa ya ye ọmwa. Owiẹ na, ovbi mwẹ gu mwẹ gha dee. Ọ na do khama mwẹ wẹẹ, iran tu mwẹ iran viọ ugbo, I ghi wa ya ha. U ha mwẹ ni, I na wa rhulẹ wa rrie ugbo mwẹ, I ghi sẹ evba ni ni wa rẹn. Ugan eva, ẹre ghi rrọọ yi. Ọ wa gbe eva. Ni wa, I ma na miẹn ọmwa ne ọ viọ iran na, ọ gha ba gbe. Ogie mwa, ọ gha ba gbe. Dede ku iyọn gheghe na vbe suẹn ẹvbo na. A ghi vbe suẹn a do ke iyọn giẹgiẹ na. Ogie mwa vbe tọ kpẹre. A rhe te na ta na nian. A ghi họn emwi ne ọ ghi sunu vbe ugbe dan mwa do ghẹ. Ma rre emwa na nian. Ma rre emwa ma duko emwa na nian. A ghi họn ne ọ sunu vbe ugbo. A ma he hẹn. Ma duko. Ẹvbo mwa wa do. Ọna emwi ne a gha kie akọ rre ra, ne a bu awa, ne a gha ghẹ emwa ni khian suẹn kie uhi vbe ẹvbo na na. Isẹ. Ọtẹn mwẹ gha bu wẹ ya okọ mwa rhọkpa. Ugbo. Aro, I ma ya okọ mwa rhọkpa. Sokpan, ovbi mwẹ gu mwẹ guan sẹ vberriọ wẹẹ, rẹn miẹn oghogho rria wẹ ọ si ọre. Iran mu egba kpe iran yan hu. Iran ne gẹdẹgbu gẹdẹgbu wa rre ọgba hu ni. A ghi yo dọ ọbo ya gualọ emwi ne ọ rre yeye. Vbene a wa guan na, I ghi sẹ evba, ama ne iran ya fan ne iran ni, ọ wa ye rre evba. Ogie mwa tọ kpẹre. Oyin bu egbe nẹ. Esughusu tu nodẹ, ẹdẹ gbe owiẹ na ọmọ wu. Esughusu ne ọ so na sọn, ẹ i nọ. Ẹ i nọ. Mẹ tobọ imẹ ya ru imẹ eva na, ya deghẹ ikhuo ne iran guan kan na, ne iran rhie odugbọn ghẹ. Odugbọn iran rre evba o. Ogie mwa, ẹmwata wa nọ sẹ. Ogie mwa dọ kpẹre. Ẹvbo wa dọ wa kpẹre. Ọna ẹdẹdẹ ye na sita. Vbene a wa miẹn ikhuo na wa da orhu abọ yi na nian, emwi ne ọ wa khẹke na na wa tie iran sẹ ẹguae obọ obọ. Ne iran do ru ne iran khẹke ne iran vbiẹ. Ne ẹghẹ ke iran ya ekpa rrie ugbọ ghi da vba dọghẹ, ọ gha ke iran ya la ọnii. Emwi rhọkpa iran ya rre ma gbo. Ne a wa kha vbe aro yọ nian, ẹ i mẹ miẹn vbọ. Iran ma viọ iran mwẹ mẹ, iran ma viọ iran mwẹ mẹ. I gha khama iran vbe ugbo. Mẹ, ẹvbo na. Ogie gha tọ kpẹre. Emwi ọvbehe rrọọ na a ru. A i gie na tie aro iran yan, ne iran do ye unu iran te emwi ne iran miẹn vbe emwa. Erriọ imẹ miẹn sẹ vbọ. Wa ya bunu. Ẹmwata ẹre nọ. Iran i te nọ ne a ya nẹ emwi iran re vbene uwa gha re. Sokpan gha tie iran, te iran khian siẹn gbe urua. Wa da o, iran ghi siẹn ọnrẹn, wa ghẹ mu amwẹ mwẹ. Ma gha ta. Rhunmwuda a ma mu iran rua obọ. Dọmwa na ru ọre sọre, iran gele fan nẹ vbe erhu. Ẹ rrọọ gie mwa. Ọ rrọọ vbe uwa. Ẹ dẹ rrọọ gie mwa. Ugbẹn mwa ni ghi rrọọ. Emwi gha ru ne tama uwa ẹre na khin. Wa rhọkpa ghẹ wa gbe ifuẹ o. Ne uwa ka obọ ghi gba okoto re. Ọmwaikọmwa ra, a ghi rhirhi a miẹn vberriọ. Ne a miẹn na gua sẹ gha die ẹguae. Rhunmwuda, ẹdẹ ya gho yi. Ẹdẹ ọkpa ghẹ ne ọ yan wa ya ne ọ yan o. Ne uwa ghẹ wa gbe ifuẹ o. Wẹ vbo ugbo, otote, ma họn, ya ro ẹgbẹe ghe na ye na, ma họn. A gha imina ne ọ do ẹtin na, ẹdẹ ọkpa ne u mwẹ zẹ egbe, ma họn. Agbọn do, okpia nọ gualọ do, agbọn do, amufia-ẹzẹ do, agbọn do, ọ ghi kiekie ọna do, agbọn do, agbọn sa kpaghi irẹn do, agbọn do, agbọn gha koko do. Lare, I wẹ ne I khama ruẹ, aro ya ghe mwẹ vbe ẹguae na, ẹ i te ma rẹn. Uwẹ na, I wẹ ne I ka rhie ẹghẹ nuẹn nẹ, wa miẹn emwi ne u gualọ ba ẹre. Deghẹ te a rhie mwẹ gu ẹzẹ vbe ọ viọ mwẹ ẹguae na, u gha khama mwẹ. Wẹ ne I khama wẹ na. Wẹ ma te ẹghẹ ọ viọ mẹ wẹ ghe. Ẹ wẹ ne ọ ma ma, wẹ ma. Lare, mẹ ọ viọ uwẹ. Te uwa ti gbe mwẹ a? Lare, ẹ gu mwẹ guan vberriọ, wa wa gu mwẹ guan, igbo ẹre wa khian, uwẹ ne u fia. A ma gban nuẹn yeye. Wẹ, I wa ọ ma gban nuẹn. Agbọn gban ni mẹ. Itegbita, I wa ọ ma gban nuẹn. Uwa, uwa, ọ ma gban nuẹn. I, uwa ghe vbe a? Wa gha kpinna. I, ẹgbẹ wa wa nẹ ya. Amakọnẹ! Amakọnẹ! Enogie gha tọ kpẹre. Ghe ha. Ghe vbe wẹ na. Iran rre okpẹ. Emwi ne I tie uwa ba, ẹre na. Imina ne I mina vbe asọn ne ọ gbe fi owiẹ na, oduẹ ma vẹ mẹ yi, ọna ya mwẹ tie uwa. Enogie, wa tọ kpẹre, ne imina vbe ọ ya dee. I ghi rre ne imina, I na gha khian, I na do sa da. Vbe I na da, ọ kun ihinrọn ne evbare ughughan ye na gha rrọọ. I na mu nọ kpọlọ sẹ. I ghi a mu nọ kpọlọ sẹ, ne u ghi kpa mwẹ odin vbọ. Ọvbokhan kherhe na gha dee do tọn nọ mwẹ yi. Wẹ mwẹ ne I mu ẹre kherhe nọ. Vbe ọ rre ne kherhe na, obobo ne ọ ba. Ẹre I na mu, I na gha rriọe. I ghi vbe rriọe, ọ ma ghi rẹn kpẹe, iran na do gha to mwẹ vbe unu, ẹ na rinmwian yọ rre, oduẹ ma vẹ mẹ ye, I ma rẹn vbe I gha ru, ne a ya mwẹ tie uwa. Na do gu mwẹ wanrẹn ne a rhie ẹre, ne irẹn vbe I gha ghi ru. Enogie, wa tọ kpẹre. Ọnii nọ wẹẹ erha ima vbiẹ. Ọnii nọ wẹẹ avbe enikaro iran vbiẹ. Sokpan, I ra vbe zẹ vbe owẹ gha ye okpobọ yọ. Ne a ya nọ Ogiọbo emwi ne ẹmwẹ imina na ya dee. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa, I wa rhie egbe ya deba ne ọtẹn mwẹ ghẹ aro tae. Rhunmwuda, ọ ru to mwẹ asẹ ọkhọkhọ obọ ne ọ yan ọguẹ tuẹ. Rhunmwuda ọnii, ẹmwẹ na ọ khẹke na miẹn otọ rre. Na rere wẹ rhunmwuda ẹgiẹgiẹ a lo vbe ọtuẹn unu. Iroro wa do. Iroro ne uwa zẹ, ne ọ gbae, ne ọ kere. A ma yan o, a ya wẹ ẹse. Ne ima kevbe a rre ẹvbo na. Ma ma rẹn vbe zẹ ogheghe da ima. A ma wẹ te ima khian vbe rhunmwuda ọnii vbe mu udu ke wẹ emwi dan bu ima tie owa. Zẹvbe emwi ne ogie mwa ye ukpẹ kan, I yayi wẹ emwi esi ọ bu ima dee. Rhunmwuda ọnọna, ogie mwa, mẹ wa ye egbe ya wa deba ne a gho vbe Abuja, ne a wa tie ọkpọsẹ owa. Wa wẹ ẹse. I họn ẹmwẹ ne uwa tae. I gha ghi rẹn vbe I gha re. Do agbọn, agbọn do, agbọn yan wa ru khọ do agbọn, agbọn do agbọn, ọmwa ru ọmwa na do agbọn, agbọn do. Ọyẹku, evba sa wẹ ba miẹn nọ. Ogie mwa. A ọ ka miẹn zẹ, a ta to wẹ, ọ ka sa ẹmwẹ. Okita, ita na vbe. Ọkọnrra, ẹmwata. Emwa ghọghọ la rre ogie mwa. A wẹ na hia nian, ehẹn ne ẹdẹn gele gha rrọọ. Ẹ i gele ẹmwẹ ọmọ okpia ye ẹguae na. Ẹmwata. Ọkun. Ẹmwata. Ogiso gha tọ kpẹre. Eha mwẹ gu mwẹ guan sẹrriọ. Evba gha rhie emwi obọ ru. A ghi rhie obobo kevbe ẹhiẹn do, a ya ru olode. Ọna ọ gha zẹ, a gha hẹn evọmọ okpia vbe ẹguae ruẹ na. Ẹmwata ne uhunmwu mwẹ ne a wa gele rhie na nian, a ya ru olode ni, emwi na miẹn ọfurre. Erriọ nọ. Wa ma to ghe ma vbe ẹdẹ hiehie. Uwẹ na, ibiẹka ruẹ hia fẹẹrẹ gha danmwẹ vbe obobo ni. Vbene ọ tuẹn hin vbọ, ọnii enikaro khian kpasẹ yi. Erriọ gele nọ, ọmọ okpia ghi la ẹguae na nian, wa i khama mwẹ rhunmwuda wa ma to ghe mẹ dẹ. Erriọ nọ ogie mwa. Uwu vbe levba vbe rhie evbare gie enikaro. Ọ furre khian na gha rrọọ, egbe hẹn nẹ dee. Ogijerriọ, ruẹ si. Igbọnmọ. Sẹ ne ọ ghe ne ẹmwata gẹdẹgẹdẹ, erriọ nọ ẹbọ mwẹ ne okpoti zẹ. Ogie mwa, ọ gha tọ kpẹẹ o. U miẹn orhu na nian ne u rhie rre enikaro, kevbe uwẹ rhie nọ kẹe yi. Ya kan unu, rhunmwuda wẹ orhu mwẹ iran mwẹ ẹgbẹe zọ. Vbene a na wẹ na hia, ọ furre rrọọ o. Egbe hẹn nẹ dẹn. Egbe hẹn nẹ dẹn na gha miẹn ọmwa, na gha miẹn ogie mwa o. Ogie mwa, iyare iyare o. Iye vbe okhuo rhie na yi? Vbọ la yi? Ẹ i vbe ma, ẹ i vbe ma rre evba. Uye ọ. Ẹo, wa ye fi, ọ ghe ne I ta ye ọvẹn ne ọ ye ya ki. Udẹghẹ ẹre ma gule. A gbe wẹ ne ọ ma ma. Ọ ghi ne uwẹ te ye ọvẹn ne ọ ghi a dee, ẹbọ wẹ kie ẹre. Ẹ mẹ vbe wẹ, vbe ẹbọ tie wẹ. Te I wẹ ne I gu ẹre. I ya ye uwẹ emwi ne a ru wa te su owa na vbe akhuẹ. Wẹ, ẹ wẹ kha na. Then, ẹghẹ na khuo, wa ru owa. Ghẹ ladian, vbene evba sẹ evba, ẹgun ne u kẹ mwẹ ọkpa. Rhunmwuda, a gbe iwẹn u khian, mẹ ma rhunmwuda do yi iwẹn do yi ima kpọn. I ya ye uwẹ ẹmwẹ ne I ta. Ghẹ, vbe iye kọni, ọ na wẹ na gele tae. Ẹ gbe ọmọ vbene irẹn ye na gbe iwẹn na ne ọ ma ma ra. Ẹ wẹ ne ọ tie evba. Awa. Uwẹ. Wa la ọ, I ma kọ. Ma ghọghọ, na kugbe miẹn eke na ya ru ẹre ma. Ẹ, yo be fa gu nọ la. Dọnọ khian gu ẹguẹ vbene u ye ku yi. Mẹ, awa. Ne imẹ ya gu wẹ ku, I ya rhie ada ya bọ rẹ, ada. Ya kie ogie ne uwẹ ogie vbe odọ, wa vbe ogie wẹ ya. Ah! Vbe a vbe do ye na vbe ru vbe ẹrriẹ yi? Ẹhẹn. Nene emwi wa wa ta ya yọ ẹre. Enigie! Enogie wẹ ne I tama uwa, ikoro ọgha o. Nọ, ọ i tama ne ọ ma họn. Ẹvbo, eni je, eni wan, ẹghele, igbama, eni rrie ugbo, eni rrie ẹki, Enogie wẹ ne I tama uwa o, ikoro vbe nọ, ọ i tama ne ọ ma họn. Uwẹ ghi mu ẹguẹ rrie, a rhan wa rrie. Mẹ ra mọ wẹ ne I vbe mu, ne I mu ẹguẹ rrie. Ya mu fi otọ gha miẹn wẹ ne I khian die. Ya, I gha re. Ọ mẹ ke ne ima gha be do nọ. Wẹ vbe do. Ọ i ye ma vbe dun, iye wẹ ne ọ lele iran rhugba, ọ wẹ irẹn jọgọ ọmọ rhia dan. Ọni ma rhia be. Ẹ lele ugba ye rrie na. Ọ ye ugbo vbe ne ọ dẹ o, ọ ye erhan vbe na o. Usaka mwẹ ya yi khin, wa gia kpa. Wa i sẹ ye, wa gia kpa kpa ya ifa khin. A ghe vbe o, ẹdẹ ne I ya ru ẹdẹ ne I ma ru ọmwa kpa. Erriọ ro ne ọ ya mwẹ. Wẹ vbe ẹmwẹ ne I ju ẹ. Ọkpa wa khin. Iyọgha, vbene ọ rrie ugbo, vbene ọ rrie ẹki, vbene ọ rrie ẹzẹ, Enogie wẹ ne I tama uwa, ikoro ẹre o, nọkẹn, Igẹse, ọmọmọ ne ẹre gua, nọ, ọ i tama ne ọ ma. Enogie wẹ ne I tama uwa o, ikoro ẹre, nọka, Izẹse, ọ gha mwẹ ọmọ, ẹrẹgua, nọ, ọ i tama ne ọ ma. Vbe imẹ ọba, ghẹ Enogie, ọ zẹ sẹ ye ẹguae ne ọ miẹn eke na miẹn ọmọ okpia. Ẹ ma vberriọ. Wa i sẹ wẹ nọ ru. Ẹmwẹ ne ọ khẹke ne ọ ru, ọ ru ni. Levba sẹ evba sẹ ne ọ ke a ye Osanobua. Vberriọ. Iya. Ẹ o, a ye miẹn egbe vberriọ. Vbene ọ wo wo gie ya bun sẹ, ọ ma miẹn ne ọ sẹ biẹ ọmọ okpia nẹ. Wẹ ne iran ladian, ne iran gualọ otọ emwi ne ọ ru iran. Wẹ iran ya tae. Ẹ ke wa rere mwẹ. Ọ vbe nọ khin. Ẹ o, iziri. Di a wa sẹtin wa la ẹko iye mwẹ. Na wẹ egbe biẹ mwẹ. I miẹn eke na dọmọ ọmọ okpia ne Enogie khian biẹ na. Ẹ o, ya sẹ gọgọ. Ọwa ẹwe. Ẹ o, madam yo. De emwi kpataki ne ọ rre ẹguae Enogie vba? Wa ma i vbe rọnmwẹ ovbi Enogie, gha shalẹ vbe ghi nọ na. Nọ rẹn. A de evba ni ma vuan, vbe ọ si olighi vbe ọ khian na ya rre. No, man. Wa gia kpa. Wa zagha. Iyẹn obobo ne ima khian ya ru olode vbe ẹre na. Ọ wa uhunmwu ne ima ni ikhuo ya khian ẹvbo owa na, ne ima na biẹ ọmọ okpia ni. Osa. Ọ bu yọ bi to. Osanobua wẹ sẹ o. Ina Osanobua nọ ye ve na. Osanobua la wo wo. Mẹ gele ya mwẹ ọmọ okpia vbe owa na. La o. Ite nẹ, ọ na rhie ma nian wẹ te rhunmwuda ne I khian vbe gu ima rre. A vbe ni gele rre evba. Wẹ ma yere. Ẹmwẹ vbe na khin. Ẹ danmwẹ. Ẹ danmwẹ yeye, a rhie ẹghẹ ni nẹ. A ya wẹ na. A rhie wẹ. A ghe. A ghe dia. Ne mo dia. Osanobua. Iye baba rhia na yi. Ẹ i vbe ma, ẹ i vbe mẹ rre evba. Oko. Gẹrẹ, wa na miẹn wa mobọ wa tie wẹ na gbọnọ na gbọnọ a. Ha? Lare ghi mo tie wẹ. Ogiso wẹ, orhunmwu eso gha do miẹn vbe ẹguae vbe ẹdẹ nii. Rhunmwuda ọnii, ọ na wẹ ne ima rrie ugbo, ne ima ya viọ iran, ne irẹn miẹn ya ru izọ ẹre ne iran. Wẹ mwẹ ne I ta na, wẹ wa khian ọnrẹn. Ya do vba ruẹ obọ. I gha ru emwa emwa hia nẹ fẹ, ivie ni kẹre ba egbe, ma i do vba ruẹ. Rẹn iran tota ye owa, ne ọ ma mwẹ emwa ni kẹre, ne ọ miẹn eke na miẹn iran yi. Wẹ wa khian ọnrẹn, khian. Ite. Okhuo na, ọmwa na gbe ughi, ugbẹgbe, ugbẹgbe na igue ẹvbo. Wẹ mẹ ni mẹ a sẹtin. Iya, iya, wẹ, bububu wẹ sọnnọ mwẹ vbe uwẹ. Owẹ mi nu, mi kẹ ye. Ọ kẹkẹrẹ ni wa kọ. Tole. I gha zẹ lọghọ ne uwa. Ọ ya tobọ ẹre dẹzẹ. Ọ wa dẹzẹ. A wa yi kio. Olode nọkhua ya dughe o, olode nọkhua ya dughe o. Olode nọkhua ya dughe o, olode nọkhua ya dughe o. Olode nọkhua ya dughe o, olode nọkhua ya dughe o. Olode nọkhua ya dughe o, olode. Wa ya do. Iyayi, ma ya nẹ, evba ọ sunu vbe ẹguae na, kẹghẹ gha dee. Iyayi, ma ya rẹn, ne ọ kẹn mwẹ ọmọ okpia ne I khuẹrriẹ ma biẹ ye ẹguae na. Enikaro ghi na gha wẹ hẹ, ne a gu ọbobo nọ, ne ọ ba, ne a ya ghe olode, ne I khuẹrriẹ na ya rriọ rre. Ne egbe miẹn na ma iran, na miẹn wẹ hẹ, iran mwẹ ọmọ okpia ye ẹguae na. Ẹre ima ya rre emwa na vbe ya o. Ẹre na ma wo yi. I ma kọ ne ọ gberra ghe na mwẹ. Hia do. rre vbe ẹdẹ nẹ na. Mẹ ma gha mwẹ emwi ne a ru vbe na. Ọ ma o, Osanobua kpa ghi rẹn emwa ne ọ ya mwa. Hi! Ẹghẹ ne ọ guọnọ ru. Vbene ọ na ghi mẹ mu emwi kpataki ye otọ vbe ẹdẹ nẹ na nian ru. Ẹ ọ na la hiẹn ẹguae rre. Agbọn gha i gha rrọọ nian. A gha rrọọ wẹẹ, ghe ọkpa da gha ya mu ẹre. A gie agbọn iran ghe iran lọghe egbe ẹre. Amaka khama ya, Enogie a tọ kpẹre. Enogie, ọkhọ, ọkhọ. A deghẹ nọ, ọna i sẹtin miẹn ima ẹdẹ. Vbe ghi mẹ vbọ? Kẹkẹ ne ọ rhie ya rre, ọ gha rre do vba ima. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Igho na wa zin egbe, na wa gie ẹguae rre, a ke wa wẹ nene emwi. Na wa zin egbe ne ọ rre ni. Unu ẹtuọnu, ọre ọ gbe ẹtuọnu, ọ na vbe uwu ọmwa gu irẹn guan vbe ẹse kue. Ẹ ya susu zẹ yin usun rre. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Wa ya fẹfẹ wẹ. Iya ne ọ rhie ẹguae na ke ẹdẹ ọ gha dee. Ẹ na miẹn wa khian miẹn furre nọ. Na miẹn a ghi ya ru. Enogie a tọ kpẹre. Arhuọnkpa sẹtin do yi gie abọ ya si ima ghi iyeke. Enogie, I ra zẹ vbe owẹ ne ọ khian ru. Ọbo, u ghi khian ru. Jọbọ gha kẹ, na miẹn vbọ, na ya ru. Enikaro, Enogie iran gha ma. Mu okpia a gualọ vbe ẹdẹ na. Yọ mu okpia ni gha ya mu sẹ. A rhie evbare nian, a rhie gie enikaro. Emwi kemwi ya fẹ, a do wa dẹrẹ nọ gba ẹre. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. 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 Olode. Ukpogiẹ evba vbo? Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Oye mwẹ o. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Oye mwẹ o. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Oye mwẹ o. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Oye mwẹ o. Olode, ne ọ wa rẹn ya dugie. Na ya wa uwa na wẹ ne I gha rrie ugbo. Uwa na mobọ ru mwẹ vbene iran rẹn na. Ya ye ne iran unu. Unu ẹvbo ne u ya ne iran unu yi. Ẹ wẹ gha wẹ vbe ẹguae na ya. Ne a na miẹn ghẹ gbọn do a rrie iran unu. Ne u na rhie emwi mwẹ, u na rrie ugbo. Enogie, ọkhọ, ọkhọ, ọkhọ Enogie, wa ghe ọmwẹ ne enikaro ne iran rhie ma, sẹ okhuo na ye orhiọn rẹn. Wẹ o, do zẹ ẹvbo na nọ kẹ na. Do rhie nọ kẹ na. Ogiso na tọkpẹ. Ọ ghi ọre na. Ó gbéra wò dọ. Olode. Eni wa ẹ. Ogiso na tọkpẹ. Eni ka zẹ du na yọ nẹ. Eni ne kherhe na khin. Enikaro yọ na khama uwa nian wẹẹ, Amose ọre emwi na do wẹ nẹ. Ọmọ okpia na, ọ gha dia yan ẹguae na. Uvbi ebo ni wa. Unu ni wan. Erriọ, ẹ ya miẹn ẹvbo. Obọ kẹ. Dado ghẹ ne fian ghi ya ru emwi kemwi. Na mu otọ na ru. Wa ya ru ẹse o. Ẹ ko ghi so, ẹmẹ, gba mi o, ẹ gba mi o. Ẹ ko ghi so, gba mi, ẹ gba mi, ẹ gba mi o, ẹ o. Ẹ ko ghi so, gba mi, ẹ gba mi o, gba mi. Ẹ ko ghi so, gba mi, ẹ gba mi o, gba mi. Ọ ya bu ẹgbe. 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 Oge uwa ya kpo se ẹku. Nare. Ghe, ne a gbọdẹ na ta ẹmwata. Ah, Olode wẹ sẹ o. Mọnẹ, asẹ ne u na tima ni. Ghe, erriọ udu mwẹ gha ikpẹkẹ, ikpẹkẹ, ikpẹkẹ. Ẹ sẹ na wẹ, ẹmwẹ ma la ẹ na. Ọfọlọgba. Ah, Olode wẹ sẹ. Erriọ nọ, okpia guan gbe, ọ ma sẹ ọlọnirre. Ẹmwata nọ. Kevbe wẹ, emwi rre, a ma miẹn okha mwẹ. Yeye, yeye. Wẹ wa wa ya. Wa ya ye mo. Iye, iye ne u mu na wa ladian ẹdian. Kọ. Ebẹghe ẹre nian wẹ, ẹdẹ ne uwa ya isie, igho hiọ otọ nẹ. Ọ bu otọ nẹ. Ọ hiọ. Gẹzi, u keghi tie a, I ladian, I ya vbe nẹ. Ẹjẹ na ye ya ghe. No. Wẹ, wa hia, wa i gha mu egbe nẹ, ne uwa khian ya gha rrie odọ ghi vbe uwa. Uwa ghi na si nẹ, wa ghi ya ọmọ do ya ghọghọ ma mwẹ vbe ẹguae. Ugie ẹguae nọkhua, ọ gha rrọọ ne iran ya guẹ, ne ọ ra gberriọ okun vbe wa sẹ ọyẹn nẹ. Irẹn wẹ ọmọ, ẹ ọmọ. Sokpan khuan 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 vbe vbọ, ne I guan kan, wa ya rẹn ọmọ ya. A gha i mu ẹwẹn. Idiẹvbo, a ghi sẹ ọyẹn mwẹ, ugie ẹguae nọkhuọkhua nẹ. Nẹ, ghẹ zẹdẹ rhiarhia vbe ise. Ọmọ okpia rhọkpa nọ, ne gha rhie ẹre uwẹ. Ẹ, ọ wa rre wa. Iye o. Ẹ, bia ko ghi sẹ ọkpa mi e. Ẹ gua mi o. Ẹ gua mi o. Ẹ ko ghi sẹ ọkpa mi e. Ẹ gua mi o. Ẹ gua mi o. Ẹ ko ghi sẹ ọkpa mi e. Ẹ gua mi o. Gua mi e. Ẹ ko ghi sẹ ọkpa mi e. Agbọn do, agbọn ni mi dan do, agbọn, agbọn do. Egbe wa wọ ẹvbo ọdafẹn ima guan. Ye te wa ọghe emwa na ye khian wa ye khian ni. A ni khin wọ. A vbe nọ yi, vbe ma mu ọnẹ ne ima mu khian. Rhunmwuda. Ọ ma ye miẹn ọkpa ta. Wẹ te wẹ nọ ta. Ọmwa ko nọ rhie a? Hao. Ẹmwẹ ọkhua. Ẹmwẹ odẹ. Hao. Ẹmwẹ rhọkpa nọ rhie. Mẹ a dia agha ko nọ rhie. Ọ ma nu gi ba gha rrie ọgua ni ba ọ khẹ egbe kọ ọmọ ọgbọn ni ma biẹ na. Ọmwa nọ rhie evbare esi. Ọ biẹ ọmọ okpia. Erriọ nọ. Ọmọ okpia rre mẹ ko na. Ẹ wa nọ, ọmọ. Erriọ wa, a khian rrie odọ. Vbọ sunu? Ogieva, ena mwẹ wẹ ne I da dọghe a rrie owa, a ya biẹ vbe owa, uwẹ a ghẹ rẹn. Erha uwẹ mọ, erha uwẹ jokpa, mẹ a jọ owa, erha imẹ mọ owa o. Ẹ tẹtẹ rrọọ. Vbọ sunu na, gu mwẹ guan. Ọ ma, Ogieva, ma gba sẹ odẹ, ọ mwẹ iyo ne a gu ẹzẹ. Ma gba sẹ odẹ. Do agbọn, agbọn do, agbọn ni mi dan. Do agbọn, agbọn do. Osanobua, erha Isẹfi, ya vbe khian ọvbokhan na ẹre na. A wẹ ne ima rrie owa erha ima vbe iye ima ne ima ya biẹ. Ivbi a khian, ivbi a te. Do agbọn, agbọn do, agbọn yọ ma khian rukhọ. Do agbọn, agbọn do, agbọn yọ kpa rukhọ. Do agbọn, agbọn do, agbọn amu ẹmiẹn ọmọ. Do agbọn, agbọn do, agbọn fiẹre fiẹrẹ zẹ. Osanobua. Ya ghi rẹn ne I ghi rrie na. Ọ ma, ivbi a khian, Kene bi na ru wọn zaro. Agbọn o, agbọn do. Agbọn o, agbọn do. Ẹrinmwẹ usunmwẹ o, ẹyo, ma vbe odẹ ne I gha la vbọ. Ẹrinmwẹ usunmwẹ o, ẹyo. Ẹrinmwẹ usunmwẹ o. Ọmọ, ẹ lọ vbe mwẹ. I bẹghe ẹre nẹ wẹẹ, agbọn ọ si enu ye na, ọmwa mu ọmwa, ẹre nọ vbe mwẹ. Rhunmwuda, agbọn ẹre ọ zẹ agbọn ẹtin ovbi mwẹ. Zẹ egbe ovbi mwẹ, rhunmwuda, a wẹ ewu, ẹ khian wọ ọmọ. Ẹdẹ ẹre dee, otu ya ne I ye ikpako ya gie ruẹ iye. Ọ ghi ya gie iran ya fẹfẹ. Sokpan ọkpa nọ mọ, odẹ ne u rhie na, ẹ odẹ esi nuẹn yeye. U gha werriegbe ovbi mwẹ, werriegbe. Keke ne u rhirhi gha la, I gha su ruẹ khian ọmọ. Agbọn. Ọmọ. Ekueku nọ na gbọn gbọ ọmwa yi. Etọ miẹn gbọn ọmwa o, ye mwẹ ne I ye. Wa ma de vbe o, gha gbọn zagbọn ẹtin. Gẹlẹ. Ẹ jọ amọ imẹ. Ẹ ko nu ena. Emwi ne u miẹn, a ke do sẹ emwa. Emwi mwẹ rre. Agbọn o, agbọn do, agbọn o, Agbọn do, agbọn o, agbọn do. Iyayi ẹko vuọn, ẹzẹ, wa hia vbe evbare na le. Wẹ sẹ, ovbi evba khuẹ, u gha rherhe rriọ rre, ne u ra wọn mwẹ na mẹ, ne ọ kẹ mwẹ ya ye evbare ka ke ovbi akhuẹ, rhunmwuda emwi ne a ye okhuo. Mọ, kọ ye. Olighilighi ni miẹn agbọn ẹre, ekueku nọ na gbọn gbe ọmwa yi, etọ miẹn agbọn ẹre oye mwẹ ni ye, wẹ ma dele o, agbọn zagbọn ẹtin. Ẹi gha tutie. Agbọn do, olighilighi ni miẹn agbọn ẹre, ekueku nọ na gbọn gbe ọmwa yi, etọ miẹn agbọn ẹre oye mwẹ ni ye, wẹ ma dele o, agbọn zagbọn ẹtin. Ẹi gha tutie. Ẹi gha tie na do tua o. Wa ma do vbe ghi o, ye eva nẹ. Enama zẹsama o. Enọ mwẹ igho. Ẹi gha tutie. Ẹi gha tie na do tua o. Wa ma do vbe ghi o, ye eva nẹ. Enama zẹsama o. Enọ mwẹ igho. Gie eva mwẹ, ekhue mẹ ni ye. Edede ne I gu wẹ ne I ya kọlọ ekhue gie irẹn, levba sẹ evba ẹre vbe bun ima miẹn kọlọ. Ọ ma zẹ vbene u ye, vbene I vbe ye, ne I fian vbe nuẹn vbọ. gha biẹ miẹn ọmọ miẹn unu vbene I ye na. Agbọn o, agbọn do. Agbọn o, agbọn do. Agbọn o, agbọn do. Iye bọgha. Enẹ. Ovbi avbe wa ru sẹ ne na wa kpẹsẹ rre. Iye, emwi ọkpa na ru mwẹ sẹ vbe odugbo vbe na. Wa ladian vbe odugbo, ne wa do dekun okhuo ọkpa gha de sẹ odẹ. Ọ wa mudia siọn siọn siọn, ọ wẹ I fian ekhue nii. Mẹ ghẹ ye miẹn ghẹrẹ, miẹn ghẹ ye miẹn ghẹrẹ, ọ wẹ rhie ekhue nii. I ya ghe ekhue ne ọ gue mwẹ, ọ ma bun sẹ, I ma vbe miẹn kọlọ vbe ugbo. Ẹ na khama ẹn wẹ idede ne I gue, ọ wẹ ne I ya kọlọ ekhue rre. Iye, iyayi ọmwa wa gbe, mẹ vbe si evba, ẹkpo li ẹkẹ vbe mwẹ wa vbe a nọ. Ẹ na i rhie ọkpa ladian ne a fian vbọ vbe mwẹ. Iye, ẹghẹ na kọlọ ekhue na vbe ugbo na nẹ, ayanmwẹ ọkpa, ọ na wa si lẹga mwẹ, ọ si wan lẹga mwẹ, ọ si wan lẹga mwẹ. Ghẹ yo ghẹ rre. Irẹn nọ ni vbe de ne ọ ye. Ma si wan. Wẹ ye ye wan ni rre. I ma ghi ye rre ye, I ye. Ọma, la owa. Ẹko. Do agbọn, agbọn do agbọn ni emwi dan. Do agbọn, agbọn do agbọn ne ukhọ. Do agbọn, agbọn do agbọn nọ mwẹ o. Do agbọn, agbọn do agbọn yo gie khian eve. Do agbọn, agbọn do agbọn nọ gie ọmwa rinmwi. Do agbọn, agbọn do agbọn. Gẹgbe vbe usun wa gu igha ru iwo owa. Va ghi rrie vbọ na? Ọ dia rrie ogun. Ẹmẹ, a vbe ye nẹ dia, a vbe degbe a vbe na, ẹmẹ o. Ẹ o, I na te tọ nọ na, iyan rrọọ ni rua. Nọ ẹ, iyan rrọọ. Ẹ o, danmwehọ, wa ke a rrie ọghe egbe na kẹ zua. A rrie evba, a ghẹ sẹ evba nian na ghẹghẹ, ne ọ gia na viọ. A rhie ugbọ vbe ugbọ ya bun na. Agbọn do, agbọn yan ọmwa ukhọ do, agbọn, agbọn do, agbọn ọmwa ru ọmwa na. Wa ma do vbe ghi o, ye eva nẹ. Ọmọ. Kọyọ. Ovbi mwẹ, u gha gba okotọ. Eye. Emwikemwi ne u rhie ru, rhunmwuda a rẹn vbe ẹdẹ biẹ. Eye. Ọma, do gha rrie ẹzẹ, ya sa amẹ gie mẹ ne I ya khuẹ. Eye. Kọyọ. Kọyọ. A miẹn ọmọ miẹn uhunmwu. Isẹ ye. Zẹgiẹ o. Jare. Eye. Ọmọ. Jare. Ẹi gha tie na do tua o. Wa ma do vbe ghi o, ye va nẹ. Isẹ mwẹ o, isẹ. Isẹ mwẹ o, isẹ. Ẹvbo ne ọ sikẹ ma ma ya i rrie. Iye ni, a wa mu akhamẹ na ye ọrun, ọ khua gbe. Do agbọn, agbọn do agbọn ni emwi dan. Do agbọn, agbọn do ukhọ. Do agbọn, agbọn do agbọn nọ mwẹ o. Do agbọn, agbọn do agbọn ye ogiẹ khian eve. Do agbọn, agbọn do. Enene ẹvbo wa vbe sẹ. Ọ ha ni te wa mu akele ya. Ẹghẹ ni na ni yo kọ. Ẹ dede ni gue owa ne ya khẹrẹ. Ya wa gue ẹnu ẹse wa ba. Agbọn do, agbọn yọ ọmwa khian rukhọ. Do agbọn, agbọn do, agbọn yan ọkpa rukhọ. Do agbọn, agbọn do, agbọn amu ẹmiẹn ọmọ. Do agbọn, agbọn do, agbọn fiẹre fiẹre ẹzẹ. Do agbọn, agbọn do, agbọn ẹzẹlẹ ọmọ ọkpa. Do agbọn, agbọn do. Ọ na khe ne imẹ gu ọvbokhan na mu sẹ odẹ vbe ẹre na. Ọvbokhan ni ne ọ wa viẹ ghẹghẹghẹ vbe odẹ zẹ, iran na wa ya khian ọvbẹrẹ na ya gie ọnrẹn. A khian ni na khin na. Osanobua. Vbene a ye wa khuọnmwi ne uwa si vbe obọ mwẹ na, a i danmwẹ na ya khin. Ẹdẹrriọ ghe khuẹ, ẹre na gha khin. A khin ni nọ. Etọ miẹn agbọn mwẹ o, ye mwẹ ne I ye. Wa ma dọlọ o, agbọn zagbọn ẹtin. Ẹi gha vbe gia rrie evbare na. Ẹ o, ovbi mwẹ, vbene egbe uẹ ye na, ọ khẹke ne u gha rrie evbare nọ ma. Wẹ rriọ ni? Iye, ọ khẹke ne ọ rhie ma na, mẹ i rhe ku iran ne ọ rrọọ, ne evba sẹ evba. Ẹghẹ eban ya wo yọ vbe ẹgbe ye, iye miẹn evbare na ne u rriọ na, iye, owẹ na. Olighilighi ni miẹn agbọn. Wẹ so hẹ. Ekueku nọ na gbọn gbọ mwa yi. Etọ miẹn agbọn mwa o, ye mwẹ ni ye. Wẹ ma do vbe o, agbọn za agbọn ẹtin. Ẹ i gha tutie. Ẹ i gha tie na do sua o. Wa ma do vbe ghi o, ye eva nẹ. Enọma zẹsama o. Enọmwẹ igho. Ama. Kpaegbe. Lovbiẹ ye ukpo. Ẹ o ye. Ọ khẹke ne ọ lovbiẹ ye ukpo. Evba ma, evba sẹ vbe agbọn mwẹ egbe o ne ye. Wa ma do vbe ghi o, ye eva nẹ. Enọma zẹsama o. Enọmwẹ igho. Do agbọn, agbọn do agbọn ne emwi dan. Do agbọn, agbọn do agbọn ne orukhọ. Do agbọn, agbọn do agbọn nọ mwẹ o. Do agbọn. Ii, ne uwa ghi na yan ma mwa ya. Wa gha da dia gha ka gbe uwa ya. Wa ka re vbe odọ rọ. Nana miẹn wa sẹ gha rre, wa sẹ guẹ nẹ. Ebe wa ghi do uyo rre wan na. Wẹ vbe ọ mẹ egie. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Owa mwẹ ye. I ghi yọ yogho yogho yogho. I ghi tu mu ivbi mwẹ nọ. Iran sili ikhuo eha na dee. Vbọ khin, vbọ khin? Ọ wẹ te irẹn wa do vba iran vbe iran fan ne iyinmwẹ vbe erhunmwu. Ọnii iran eha na? Iran eha. Oyi! Hey! Vberriọ, wa ya nọ yi, ne a gualọ otọ vbe ẹvbo na keghi a dee ne a ma miẹn. I gha lọghọ uwa zẹrriọ vbe ẹvbo na, I gha ju uwa rre ọghiẹnke. Ẹ gha re, u mianmian ra? I na wẹ ẹdẹ hia gho yi, I gha dọ kpa, ọ ghe nọ yan gbo. Wa ta, wa ta. Ogie mwẹ gha tọ kpẹre. Ne odẹ emwa na na, imẹ ye ugbo. Iyan ni viọ ye okhuo ugbo, ni ghi a ya gua, iyin iran. Ne I ghi do vba ghi rrọọ yeye. Iran viọ ẹre. Ne ọ wa ẹnẹ nọ, gu iran iran gha nọ. Ẹnẹ nọ. Wẹ vbe mianmian. Iran gha nọ. Ẹnẹ nọ. Ẹnẹ nọ. Iwẹ ni kile vbe yan ẹre nian. Wẹ yan gbonu na fi yan. Gu mwẹ nọ ẹn. Ene gha nọ, irẹn gha nọ, ojọba jẹ vbo. Vbene uwa ya rre emwa ne emwa ọgbọghẹ ọrọa, iran mu ugbo ni ju gba. Oji. Ogiemwa, na sita ẹdẹ ghi rrọọ na. Uhi ne ọ wa khẹke iran, a wa rhie ẹre ne iran. Ọtẹn mwẹ, a vbe do vbe unu yọ na. Ẹkpẹti vbe odegbe te ọ gba. Ọ gba. Itohan ẹrọ na. Erriọ, dọgba, wẹ rẹn vbe ẹvbo na, ọmwa ne ọ rra ẹre, ẹkpẹti vbe odegbe, ẹ ya zọ ẹre. Ẹ wa nọ. Erriọ wa nọ. Ẹdẹ ne ẹdẹ hin ọre, wa ghi mu ẹn ne ẹkpẹti vbe odegbe, wa i mu a dee. Ma ghi dẹ miẹn ghe uwa mu ẹn rre, wa gha ghi la ọghe ọmwa. Ọmwa ghi vbe la owa ra. Enọ khẹke wa. Ọnii nọ wẹ, I mu uwa buro. Wa dọgba. Wa ladian mwa. Ọmọ na, obọ eghian ghi gba ruẹ. Ya rhọn yore. Evba wẹ okun ghi lọghọ ukun. Okpogha ne u rhie ni wa khian okha wa khian oloko. Ẹziza! Ya, ya. Agbọn o, agbọn do, agbọn o, agbọn do. I gha gu ẹgbọn degbe, I gha gu ẹvbi degbe. Erriọ nọ. Ẹdẹ ne a rhie ye do, ẹdẹ ọ ke to. Uniẹn ọmwa a la rre, ukhunmwu ọmwa a la ye owa. Owa ọkpa ẹkpo mudia, wa de do fi orhu yọ o. Odowa, Ẹbo miẹn orhue, ẹbo miẹn orhue, ẹbo miẹn orhue. Wa ma do vbe ghi o, ye eva nẹ. Enọma zazama o. Ee, ọ ya ro. Oziegbe, ọmọ ọre ikoko. Wẹ sẹ iye. Ẹdẹ wẹ nẹ, ọ mọ khian gbe. Ẹdẹ ne ọ gha ghi gba vbe ikpẹdẹ wẹ nẹ, ọ gha ghi ladian, ẹdẹ ne ẹdẹrriọ wẹ do a rrie owa ogie mwẹ. Wẹ sẹ iye. I ka tama ruẹn, I na wẹ ehẹn ne ẹdẹ, a khian miẹn ọre, a khian miẹn ọmọ ni re. Emwi vbe kpa lọghọ uwa. Iye wẹ sẹ. I guẹ rrọọ. Wẹ sẹ iye. Mẹ mu ẹtin mẹ yan wẹ dẹ ye, irẹn vbe urhọ vbe ye ke ta sẹ ọkava. Wẹ sẹ. Ghẹ giẹgiẹ kpa dee. Emwi ka nọ wegbe. Irẹn dan nẹ ọ ma kẹkẹ nọ. Ẹmwẹ ne ọ ka nẹ ọkpẹko, ọ gha rhie egbe ma sẹghẹ. Sokpan vbe irẹn guẹrre, ghẹ khọn, ghẹ gbe olighi, ghẹ vbe si okuo. Do agbọn, agbọn do agbọn ne emwi dan. Do agbọn, agbọn do agbọn ne orukhọ. Do agbọn, agbọn do agbọn ne mwẹ o. Do agbọn, agbọn do. Ọ ma mwẹ, do mu egbe yi hẹ ne uwa khian ẹghẹ sẹ nẹ. Eyan ya ne iyan ẹn, mu ẹn sẹ nẹ. Ghẹ ma sẹ ma, emwi kemwi ne I rhie a sunu. Ẹzẹ ne a sẹ, a ke sẹ vbe uwa, u gha miẹn avbe ọvbokhan evba. Ghẹ gie gha re ọkpa ẹdẹ nuẹn. Ẹzẹ ma, ẹgbẹe ẹzẹ. Ọnọna na, u gha ro hẹ ye oruẹn ẹdẹdẹgbe. U ye obọ eva dee yi, tama ẹre ne a ye, u gha gbe, u je ne ọ do, u gha re, u gha re iye ọmọ, ẹko ọmọ unu. Ẹdẹ ne rhọkpa miẹn, wa wẹ. Ọnọna, I khian rhie yọ vbe ugbo na, I khian ya gu ẹrọ keke ne I rhie a ye. Ọmọ, iye, wẹ sẹ. Iye vbe ya mu kha ẹre, wa zẹ idagbe ya, ẹsẹ mwẹ ya kpọnmwẹ ya rẹn, ide ya ne u gu, wa ru emu kha ẹre. Ẹgui o. Ẹgui ọmwa rhọkpa gui ẹzọ. Ẹzọ ẹ ma. Ẹ te gbe wẹ nẹ. Vbene wa sẹ owa, I wa rhie owẹ wa fi iyeke. Wọn ọmọ. Ọmọ sọrọ mẹ. Erriọ ọgọ mwẹ ghe. Erriọ mwẹ ghe. Ọna ẹghọ ya mẹ. Iye wẹ ma jọ wa ni ma do biẹ. Ẹ ọgọgọ ma ya. Kọ gie va mwẹ. Iran ni kẹ idibo. Ima vbe ẹdẹ vbe rẹn nian. Ohun tẹ nọ gba bẹ nọ rọ, a ma vbe nọ ghi fian. Ọni a miẹn oya rẹ. Ẹ bi. Ọ vbe kẹ nọ rrie. Iye ọsẹ dia nẹ. Iye. Kọvbi mwẹ, ọ miẹn ọghe ọghe sẹtin bọbọ. Kọvbi mwẹ, ẹ ku vbi mwẹ. Oko mwẹ, wẹ ni emu. Ka ṣe wa bọ wa. Ka ẹ. Baba, ubiẹ nẹ a? Mudia, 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 kọvbi mwẹ. Ubiẹ nẹ. Wa biẹ yi. Igọmọ. Mọnọfọ, mọnọfọ, mọnọfọ. More, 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 more. Kọvbi mwẹ. Wẹ miẹn ọmọ. Kọvbi mwẹ, wa ghe ọmọ o. Ọmọ o. Ọmọ o. Kọvbi mwẹ. Ọmọ o. Kọvbi ẹgbẹ. Iye vbo ni? Uya emwi mwẹ ọmọ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ, kọvbi mwẹ. Ah, lẹzẹ ne u ya rhie egbe. Ma ni kẹ vbe wọ ima nẹ sin. Kọghọ ọmọ. Ii, wẹ. Wẹ miẹn ọmọ kpa. Wẹ miẹn ọmọ, ọmọ kia wa nọ. Egbe wọ mwẹ. Osanobua. Ije, ije, ije. Mẹ, wẹ yayi wẹ, wẹ a sẹtin do biẹ ọmọ okpia ye owa na. U miẹn kẹ na do amwẹ ọda kha yan ma vbe okiekie. A ghi kẹ ne u na miẹn ọmọ. Ẹdẹghẹ te ọ ya tuẹ mu nian. Udan, gbagbiwan, gbagbiwan. Ọ gha ya tama na, ọdafẹn ma. A sọ e. A sọ e. Enẹmwẹ ma deghẹ ọ gha miẹn u ya sẹ owa. A ma wọ khian biẹ ọmọ okpia. Ne a viọ ọmọ. Sokpan, emwi ọkpa i nọ, ẹdẹ na khuẹ, ẹ i ma gha rrie ẹguae. Rhunmwuda ma gha kpa rrie ẹguae vbe ẹre na, a gha mu ima ru. Iye, ighẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na ghẹ ẹmwata nọ. Nẹ, Osanobua, enikaro, ọ ya sẹtin ta ẹmwata ta ẹmwẹ na. Ẹmwẹ ne ọ ka nẹ khuẹko, ọ gha rhie egbe ma sẹghẹ. Sokpan vbe irẹn khuẹrhẹ, ghẹ khọn, ghẹ gbe olighi, ghẹ vbe si okuo. Ghẹ ghi viẹ, ẹ ghi sẹ ọghọe. A deghẹ ẹmwata ẹre nọ vbe ne u gbele tae. Ẹ ra mọ vẹ ma gualọ idagbo, ọ gha rrie owa. Owa ọre ọ khian ya khian a die ẹguae na. Ẹ ne u gha so gha khian egbe yi, ghẹ so wọn ẹgẹnẹ. Ọmọ ni gha rrie owa. Vbene ọ na ovbi ẹgẹn mwẹ vbe ẹmwata. Ne ọ kpighi te ọ kpighi kua. Kpaegbe. Ne u viọ eni ruẹ, ne u khian vbe odugha. Ọmọ ni gha mọ ne ọ do dia ye ukpẹko mwẹ. Ne ọ kpighi, ne ọ kpighi kua kẹkan. Ya fian mẹ ne u dọlegbe yi. Otie mwẹ ne I tie na, ne ọ hin ukhuan ẹre nọ. Ọ rhunmwuda nẹ, ne ọ hin ukhuan gha rrie ẹguae na ta nẹ, wa ya ghi mu egbe ne a ya miẹn ọẹn yi, odẹ nọkhua. Wa ku uwa ghẹ lele kha wẹẹ, ọ gha kẹ ẹrẹdẹ mwẹ, iran ẹrẹdẹ mwẹ. Ẹo, ne uwa khian le na, iran dia ghe nẹ, uwa wa e khian ku efi oyi kolo sẹ. Irẹn o, irẹn uwa, te ima rriarria ne usẹ kẹkan, irẹn uwa gha ẹtin. Ne a miẹn gha miẹn uwẹ ọghọ ne ọ rrọọ, vbe ọ gha rre. Irẹn ghe uwa khian rhie izan gu mwẹ. Yeye. Wa ye le vbe ẹdẹkan, a ma biẹn vbe ẹdẹ ne ọ ru miẹn. Erriọ nọ. Ọ fo nẹ, ne I rre tama. Ma gha ru vberriọ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Iyan na fo, erriọ wa sẹ. Ẹ o, ọ khian fe nọ kẹ. Obuzo nọ rrọọ o. Ọkpẹ otọ ẹgodo. Ghẹ, wa i wa mwamwa, wa i wa mwamwa ẹsẹse. Wa họn. Ije, ije wẹ ma rhie mẹ nọ. A khian fe ma je. Ẹ, wẹ vbo? Emwa ghi ma eva. A wa ma yi ke ọkpa. A mọghọ na, a mọghọ na. Avbe ẹmwẹ ẹvbo, avbe ẹmwẹ ẹvbo na ka o, imama na o. Avbe ẹmwẹ ẹvbo, avbe ẹmwẹ ẹvbo na ka, imama na o. Ego je mwẹ o, ma ye ta na ma gie uwa dee. Ọna ọbọbọ tizọ. Ẹmwata nọ je mwẹ sọn. Bọna lọghẹ vbọ. Esọ na, esọ na, esọ na. Wa kọ mi, wa kẹ ye mose mose. Ije wa bẹ sọ wa. Ìwọ bá yẹ nẹ vbo, gha bá yẹ nẹ vbo na ka. Ìwọ bá nọ, gha bá yẹ nẹ vbo, gha bá yẹ nẹ vbo na ka. Ìwọ bá nọ o, ma jẹ. Ma ye ta na ma je wa dee. Ọbọ, ọbọ ti sọdọ. Wẹ ne u gha dee ghe ọmọ mwẹ ne uwa o, wẹ ne u gha dee ne u do rhie uwa, wẹ ne u gha dee ne u do rhie otọ mwẹ. Ma rhie ọmọ na ma ghi ghe ọmọ nu o, yi yo, ọmọ ne ogie. Gele ghe ọtakpa. Emwi ne ima hiẹnhiẹn vbe agbọn ẹre, vbe ọ na miẹn ne ọ ya le evbare? Yọ ẹre, agbọn mwa rre. Bọbọ ti zọ ma wa lẹ vbe odọ kurukuru. Lare, ma tama iran wẹ, ma na ọ le evbare vbe ẹguae na. Ọ vbe ya hia zẹ. Ikpẹdẹ vbe ghe, mẹ i lu emwi na. na, I ka tae, vbe obọ eghian rhọkpa gba ruẹ. Mẹ ọ wẹẹ, emwikemwi ne I rhie obọ ye unu, te ọ gba, lele mwẹ rre. Agbọn do, ukhọ do, agbọn, agbọn do, agbọn nọ mwẹ o do, agbọn, agbọn do, agbọn yo gie khian eve do, agbọn, agbọn do, agbọn nọ gie ọmwa rinmwian do, agbọn, agbọn do, agbọn ne ẹ ghi khan ọmwa do, agbọn, agbọn do, agbọn nọ gbe ọmwa kueku do, agbọn, agbọn do, agbọn yọ ọmwa khian rukhọ do, agbọn, agbọn do, agbọn yọ ọkpa rukhọ do, agbọn, agbọn do, agbọn amuẹmiẹn ọmọ do, agbọn, agbọn do, agbọn fiẹre fiẹre zẹ do, agbọn. Uwa gha khian, u gha ghi gberra ada ne ogihinrọn vbe obọ erha kevbe akpawẹ ni a do gbẹn nọ. Akẹn, iguẹrọ, akẹn. Iso gha họn na do agbọn, agbọn do, okpia nọ gualọ do agbọn, agbọn do, agbọn amufiẹrẹzẹ do agbọn, agbọn do, agbọn vbe ọ ghi kiekie ọna do agbọn, Iguẹrọ. Agbọn do, agbọn sa kpa ghi rẹn do agbọn, agbọn do, agbọn, agbọn gha bu eku do agbọn, agbọn do, imi ghi bu do agbọn, agbọn do, agbọn sa ne erha mwa do agbọn, agbọn do, agbọn ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi do agbọn, agbọn do, agbọn de dobọ yẹn do agbọn, agbọn do, agbọn do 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 agbọn, agbọn do. Enogie, a tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ wa do. Wa be wa ru. I ka gbe ukpọn mu uwa ẹsẹsẹ mwẹ si. Ne uwa ma ya wa ghi bu ẹro. Ukpọn mu uwa. Izi egbe ne uwa mwẹ ẹkẹghẹ gha dee. Mẹ ọ tie ibiẹka mwẹ. Wẹ re ne iran lẹ avbe evbo uwa rhie vbe otọ na ẹdẹnẹrẹ na. Ne uwa rhie ẹdẹ gha ọkpa ọdin ne uwa, irẹn gha ọkpa ẹdun ne uwa nẹ fi. Ne uwa ma vbe miẹn egbe ọna ẹdẹ. Edun na kherhe ne ọ gha sunu ban. Vbe ẹtin enikaro, zẹvbe enikaro gha ma mwẹ, a ghi na miẹn vberriọ nẹ, ẹ ghi na toro kpẹn. Orhunmwuyẹn ni mwẹ vbe ẹguae na ẹdẹnẹrẹ, ẹ ọ ya mwẹ wẹ iran le evbare na. Ne orhunmwuyẹn, ẹre na. Ghe evbare ni guẹrẹ hia le khẹ wẹ. Ne u ya ghẹ, ne u re. Lare vbe mwẹ, do rhie evbare, evbare ni lele khẹ wẹ na khin vbe mwẹ. Evbare ọvbehe ọtẹn zọ ni lele khẹ wẹ na khin vbe mwẹ. Do rhie ọna vbe mwẹ ghi mọ iyuẹ. Ẹ iyuẹ. Ya mu da o. Ọmọ ne ogie, ma miẹn okun so ni ya lẹ. Gha ire, iyuẹ khin. Biọ. Ima biọ ọmọ, mọ biọ ọmọ iyuẹ. Ẹsẹ. Gẹ. Awa, ẹ, ẹ. Emadun. Evbare vbe mwẹ, ọmọ ni biẹ ẹse, ọ wẹ si ya mẹ. Ọre mwẹ. Ọ ye miẹn miẹn miẹn, ye evbare vbe mwẹ. Ye, ye. Ye, owa khan ya le khẹ wẹ. Gha rrie amẹ. Erha wẹ rrie amẹ. Lare vbe lare. Erha nuẹ. Erha nuẹ. Igue nọ. Wa ghẹ wo mwẹ ghe wa i yọ mu ẹghẹ ọmọ nọ. Evba sunu ẹre na khin. Vbe iyeke isẹsẹ na sọre, ne enikaro gele ya rhie ọmọ na imẹ, igho ni ya gele wa hanmwa, aro sọre vbe ẹvbo na. Sokpan a gele biẹ ọmọ okpia na vbene eva vbe ẹbu iran na viọ ọma, a na fiẹfiẹ ẹsẹ. Iran eva na re nọ. A na fiẹfiẹ ẹsẹ. Ẹsẹ ni ọmọ na ye kẹghẹ ni a dee. Ne enikaro ghi na ru mwẹ ẹse, ne ọ na ye owẹ ọre gha die ẹguae mwẹ vbe ẹdẹ nẹ. Ighọghọ re, ighọghọ re, vbunu zọ vbe owa ya o. Vbunu zọ vbe owa ya. Vbunu zọ vbe owa ya o. Vbunu zọ vbe owa ya o. Vbunu zọ vbe owa o. Vbunu zọ vbe owa ya o. Vbe uwu oghọghọ na, emwi ghi a ru ẹre na khin. Iran eva na nọ nọ kpẹti ne ọ rre ẹriẹ na, ne ọ rre ẹguae na na. Iran ghi a ghẹ ibiẹka vbe ẹguae na. Enogie tọkpẹ. Ẹi mwẹ ma. Wẹ ya ghi a ghẹ eso ne ọ rre ẹriẹ na. Uwa vbe yi wa nene, ototọ ẹre wa ghi ye. Wa ghi rhie ẹre ghe odẹ rriẹ, ne uwa ya, ẹre egbe na ne uwa ya yọ vbe yọ re.